Chini media friend no sung tini chini mongya kami ardi blog by khobjak chin mo holodi di village egro Maharanipur constituency ne andar klayo 36 mile chini sung tino jaga phaiman karon kha chini takhuk nihar belai active bin nuk no belai sukjaya haipano bini songsono na hetok songsono bo bin logi songbai nukung khai tongmani thangnai koyekdin age shonibaro ona hetok songsono yakar kalang thangka amoni bagai bosuno phun ni bisingte kerenggai sung phaika chino jaga chini borom ganangjak chini madam Gita Phajak chino jagani Teimodo Subdivisional Chairman BK Molsom chini bisni chairman chini borom ganang Phayung Budrai chini Takhuk Koli yang chini Pores ang koli hingga bomono yo haipano bin bumung koli ya ang han dak nam koli hini hino hingga haipano chini o jaga joto leader ok tongo chini Takhuk ni har dofani bagai samong khai tong ang tini nugo belai kha khambo taiyago bose kosto kai dofani bagai ancholi pati khai tongmani bini sugya somoyo pano je kunu সংগঠন lama kasuna nengthun dofani tingthun roman script ni tingthun bobagrano bobo hatai dofana hamjage khorose logiri tong haipano tini bino na hetok sunsana bin logi song yakar kalang thangai belai khayogo belai kha kosto nang haipano sung dofa tipra sange bini logi tongo bin nukung logi sung tongo amon bagai sung tini jesek mansak tini bin nukung go yak kholongnan bagai sung jotona pal phajak sung asang sadamo sungo chini tipra hasen tipra sarono suk dok je kono phanangthun sung dofana hamjangnai bobagra sung no toidiloi tongo dofana sung tini chini ni hatba buba haino jesek porishram ni lama phanangthun jesek kosto phanangthun busu bolong phanangthun hor bolong phanangthun boba haino dofana hamjangman bagai kubai ka tharbai sung tini bin nukung go phai sopainai boba haino belai kha ka sangjak asak sawoino ani tinin kok samone oran narakha jotana hambai tei chaban chibai